Eyi asayitsali uba udani lawe icawa lawe. Eyi lo lawe. Yho ixesha lawe. Eh bantabam ningandiboni ndihamba ngogaga. Yisama. Ewe, yilaa nto kuthiwa yisama ntabam. Amen. Amen. Yes, amen mzalwana. Amen. Amen bawo. Ndithe xa ndizayo ndiphuma endlini bazala benkosi. Ndatshiswa ngumchamo. And xa ndithi ndiyaqonda ndizawuthi kulaa kona hayi angathi uyaqatsela umchamo bazalwane bam. Amen. Amen tata. Yangathi uyaqatsela umchamo. Ndaqonda okay mandichame. Ndithe xa ndizawuchama kwafika into ethi mandingachami ngoku. Mandingachami ngoku. Eyi bazalwane wam umchamo waba yingxaki. Ndathi xa ndikhweza bazalwane bam ndangathi ndiyakhweza lo mchamo ndawuva nakwethontsi zapha kum. Mandingenyuki, mandingenyuki, mandingenyuki bazalwane bam ngoba le nto yalo mchamo inde, inde ayipheleli apha. Ndaqonda xa ndithi kulaa kona hayi ndama nanga amaphara esiza xa ndizawuchama ndaqomba angaba nalo mchamo bazalwana bam ndiqonda umchamo wam angabiwa zezintwana xa zinofika. Amen. Amen, Yhu, tyhini lo mchamo. Hayi, hayi ndaqonda yhu ndizawuchama njani na madoda mandingabisachama. Hayi ndazongena bantabam apha ecaweni ndingachamanga. Yhu, hayi wethu ndizawuchama after church. Ndiyava nangoku njengoba ndime phambi kwenu uyanditshisa umchamo. Uyanditshisa kha ndizibambile. Oh, ndizibambile. Siza kuhlabelela ke ingoma, ingoma yokudumisa, ingoma eyaziwa ezulwini, ingoma eqhekeza amadwala, ingoma evusa abalele. Oh madoda, ingoma ehlisa uNkulunkulu ezulwini. Sawuhlabelela yona ke le ngoma udada aze ngaphambili for umnikelo emva kokuhlabelela kwethu le ngoma. Yo. Ewe, sizawuhlabelela wena unikelwe ingoma ezukisa uThixo. On the floor. On the floor. Oh, on the floor. Masitsho sonke on the floor. On the bantabam, ndiyabona niyazi le ngoma. Iyamehlisa uThixo on the floor. Hey, on the floor. Oh, bethuna on the floor. Hey, on the floor, on the floor. Oh, hallelujah. Ashamaskalaya. Elekesha.